Voreng avarsai. Voreng avarsai sitame ilitum emethang amonit, emethang hijan jongsi ilitum erideng, emethang hijan amonit atum alongsi erideng alongsi labangso voreng avarsai kipi ajakong ta do pu asonte ilitum emethang Karbi hijan mate emethang adim along ke ilitum emethang hijan atumsi voreng avarsai kelongdunji aphanta joike nangji mate longdun-et nangji. Sitame non ke ilitum along ke lapuson kalidet. Konane penang kedo atum kengsang aso keche kebe aso atumsi voreng avarsai choklem ta aphai nang-ong ma nang, ilitum Karbi atum kejumpik an kalima kalang don marli atum. Ilitum non ta langdamsi nang. Lapuson thakthaksi pirthe sai amo kachoklem along beha bepar na sitame bang akhei keche kebe kengsang aso atumsi beha bepar na ta nang aphai nangbat mate nangchan. Ilitum Karbi, ilitum emethang hijan, ilitum Karbi akhei atum ke paphidunpiklang. Lapuson thakthaksi ason tin along ta ilitum ke paphi huphup ajoinesi non puta ajat anat ta paphidun huplo. Neli labangso alam arjan keselam pini lake ilitum akangting, ilitum Karbi Anglong arlo ilitum akangting, ilitum akesung akeboi kopipi ma neli apoint apoint asonsi kejongponpon, lasi kethanponji mate kejongponji. Kechengsi ilitum along kangtingsang mate kangtingpik ke keduk, keduk kelak ilitum nat kopi apotlo keduk kelak. Ilitum Karbi Anglong arlo ilitum pi apotsi duk aretlo, pi apotsi boi aretlo, pi apotsi sung aretlo. Bang adim, bang akhei bang atum adim ke bang ke joi ke joi van the-ang chen bang pen ilitum pi apotlo cheme chingbarbedet, pi apotlo. Bang akhei nahok punoi, Nagaon punoi, Hojai punoi, nahok Guwahati punoi, Dimapur punoi, nahok punoi, haladak sitame ilitum ason thakthak halatum ta ari hongni dolo, akeng hongni dolo, ari chimun hongkep dolo, lapusonsi haladak ta kecharli ta laso, ili kecharli alo, ili kecharli akitap, lahai si halatum ta kacharlilo. Election ta hadak ta dolo, halahai atum along ta, ilitum along ta dolo. Lapuson thakthak isivet isivet tangdele sitame bang adim ke joi ke joi van, voreng avarsai le choklem punon, pirthe ajat asai amo le choklem sitame bang ke joi ke joi van, bang adim chokhadam nangne, bang adim chikidam nangne, sitame ilitum Karbi Anglong arlo ke kopi apotlo. Voreng avarsai sitame ilitum Karbi akhei atum ke jumpik an kechoklemdun longji aphan. Ilitum ke kachikidam nangji ta ha bang adim, Guwahati an dam nangji, konane an dam nangji pu dak amat ilitum council along mat kechelongle. Ilitum dak amat kechelongle, kosonlo, kopi apotlo. Isivetlo, nahok amonit atum keche kebe aso punoi, nahok punoi, nahok a-state along punoi, nahok a-district along punoi. Isivetlo hadak ta election lo, ilitum along ta election lo. Haladak ta isivet school, isivet college alongsi charlilo, isivet kitap lo. Kopi apotlo ante ilitum kejok van dundedet. Ajat amat ta emethang adim along longledet ke. Kethedung ke hemprek kelongle apotlo. Ilitum ta hemprek do asonte, hemprek long-etlo pu asonte, ilitum ta hemprek si dovetlo pu asonte, chelongvetlo pu asonte, ilitum alongsi jakong horang do-etpo, ilitum ening hangling chiklem longpo. Lahenlo kechengsi mate ilitum kangting ikuk ke. Sitame kopi apotlo hemprek ta kelongledet ke. Ilitum kopi apotlo kelongledet ke. Kopi apotsi lapu do itheng chechak iprong lapu le sung-i are ingting ipranglo. Ilitum chini nangji, kelong-i damdedet athe ke ilitum along ening ta isivet kalidet apotlo. Thekjam rejam, thekdun pikpikpe, asap o chinidunpo, nane chondun hekhek, asap o chinidunpo, konane chiripdunlok, konane asap o chinidunpo, nane chevekdunlok, nane chiripdunlok lapu an amat aning isivet ave, ilitum ening isivet ave, lapen kethek ta jumpik lang apotlo. Ilitum Karbi akhei atum jongsi scientist nangman abang do, nane doctor nangkeman abang aphai jumpik anon ke lasi aphai batpiklo. Kethek kere. Emethang Karbi hijan atum jongsi kethek engineer, doctor, officer, scientist, katpakave aphai ilitum along voreng avarsai kethe kethe keklem anta ilitum Karbi emethang akhei saitelo, mate emethang akhei atumsi chiklem-etlo pulo tangte. Lapen arleng ethe punoi, non ke arleng ethe kethe keding richong hoi kangni along sitame ilitum non ke 50-50 si chethak da. Keche kebe aso, kengsang aso atum ta dokok, ili Karbi akhei det kalidet. Ili Karbi akhei det le chedovet ajat asai along sitame bang akhei aphan chikidam jokplot pulote hemprek ta longji. Sitame non ke son kalidet. Lasi Pini labangso alam arjan neli kaselam lake ilitum ove kimi atum sitame, non charli abom atum sitame ining cherot kut nangji. Ilitum non pen jongsi ilitum bor-i-e pulo tangte ilitum ke non ko-an ma kesung, ko-an ma keboi ephrang ke derdelo. Non ningkan isi hini pen te la-an soselo, non pen ko-an ma double, triple la-an sose nangsung lang, nangboi lang, nang ingting lang. Ilitum jongsi pangkre ve mate ilitum jongsi ining cherot kut ke, ilitum jongsi bor-i-e pulo tangte lasi ove kimi atum non charli bom sitame college kedun chot lapu kalilo. Just namesake pu kalilo. Charli pamenot monit nangman nangpo ilitum. Ajat anat le klem sitame klem pame pamenot. Ilitum kachesong nat sitame, kethe keding atum sitame non ke amethang apok aphan chematha chot titi pulo. Charju le selet hui sitame neli ke ahok alam ningjedetji. Kethe keding mate kethek kere kachekrong atum, recho anghoi kecho kangni atum, kecholong atum sitame amethang, nangli methang apok aphan chematha lok ajoinelo. Nanglitum jongsi rat aphan nanglangpon, nangmek charplak pen nanglang pame, nanglangpon pulo tangte nangchechardakpo. Kopisi non kesung, kopisi non keboi ma ilitum Karbi Anglong arlo. Non ko-an lone ilitum Borpung Tarapung anat kacheleng atovar ave, kacheleng atovar ave, ali ave. Non keso un-elo pusitame kacharchongpon nangji. Hospital konat an lone, gari motor konat an lone, kecharli ahem konat an lone, lapuson thakthak kesung, ame alang pirthe akesung an ke ilitum Karbi Anglong arlo si dolaplo. Non ilitum ove kimi atum jongsi charlipon pamelo, ilitum along jongsi non kethe, non kethedunji, non kedingdunji atum, non officer nangkemanji atum, non arleng kethe nangkemanji atum an sitame ining cherot kut nangpo ilitum. Jongsi ilitum bor-iponpe pulo tangte ansose ma nangsung alang, nangboi alang. Non ta langdam sinang ilitum ke charli anat sitame aphai jumpik an kethek pame pame puke. Nane chonghu chonghi, nane pu laben pen po chepapass dunpo. Molote tot krai. Lapuson si ong mone. Kethek pame pame pu aphai kejumpik an. Lapuson thakthak si arleng kethe atum sitame amethang asai cheklem pameme dada pulo, cheklem pame asonte lapuson la-an sungse boibe pulo. Nangke duplicate akam mate sai oi, asai keklem ta ning hangpikpik. Nane tovar le nangselam, ali le nangselam pusitame nangselam oi oi. Arni dingde aphan tangka cho-edetpo, tangka ke ko-an ane aphan vanpo, chodetpo. Ali nangselamji ke nangselam oi oipo, ningkan isi hini anta damde, lapuson ta do. Lapuson thakthak si asai kacheklem nangji atum anta asai cheklem pameme atum si ong munak. Lapen ta isi ilitum thedung, ilitum along kanahok thedung, kangting-i atovar thedung. Penang ningkan isi hini, ko-an ningkan pho therok kedam nangji atovar ta ningkan isi hini vet kedam pulo tangte ladak ta ako non ningkan isi hini lote dak ta cheklem thu nanglipo. Penang ko-an ma kedam aphan thakthak mon, next aningkan ta lapu-an thakthak aphan daksi damlepo. La, ilitum along kaprek asai, kaprek amu keklem-i longji apot keklem longlelo. Apor ta waste lang, a time ta dak waste lang, money ta waste lang. Lapuson thakthak si school building kekim punon, hospital building kekim punon, ajat kekim punon, haladak cement, arlong, ita, lahai ta haladak pen aphan kevanji ke original arni keding kapadamji aphan, asai si keklem nangji aphan si nangpidunji. Sitame contractor atum haladak kopilo keklemji, haladak pen kevan aphan an ke ladak palutledetpo. Sai oi akam klempo, laso school ta nangheno thulipo, laso hospital ta nangheno thulipo. Ko-an aningkan kedam nangji pu kedamdepo, ladak pen ta time ta waste lo, money ta waste lo. Kaprek kaprek asai keklem longji apot ta klem longledetpo, daksi luchok titilo. Lapuson ilitum along Karbi Anglong arlo ke. Lapen non amat bang adim along pen arleng kethe vangji pu. Lake aningkan adam o-elang, choneng helang Taralangso along president kevangji pu. Vangthek ma? Vangve ke di. Lata ilitum ha echongthuidetlo. Sitame ladak ta ko-an lo ni tangka choneng Taralangso along. Ko-an lo ne tangka kahijik, ilitum chinidam un ma? Ko-an atangka lo ne kahijik dak. Laso atangka ladak hijikjedet ra kaprek kaprek asai, kaprek kaprek a-development, rong aso atum aphan, rong atok ano kedo atum aphan, kesungdet keboidet anat atum aphan, kaprek kaprek a-scheme, kaprek kaprek ahormu le ilitum aphan nangpipon, nangklempipon, nangdampipon, ali kave adim along ali le nangselam-pipon pusonte ilitum along lata isi chingthurpon lipo. Lapuson kalidet, ilitum along ke ladak ta kejum nailo, penang an atangka ke council atangka daksi herekkoklo. Lapuson pulote konatsi kachingthurdun un la? Haladak keklem alongsi palutchoklo. Arleng thele nangkevangpi ta kali. Lapen hala Modi nangsunplut ilitum Karbi Anglong arlo ehem thekup ehem along nangtotbor tangdet ta, arleng kethe atum ta hemprek alam anta ningjedunde halaso ahut ta. Netum sungpiklo. Nelitum aphan laso kesung pen nangrap tekang thanon, nelitum aphan ke hemprek nangji pu ta madu ta ningjedun ser abang ave. Komatne ningjedun abang do ma? Ave. To hemprek abang ke bikok nang, lake aning sehang abang avedetlo. Sitame nelitum Karbi Anglong arlo nemethang, neli methang, neli jakong avedetlo. Kengsang atum alongsi dokoklo. Lahai ajakong nangtekang thutha, puthot nangpachirui thutha pu ta ningjedun abang do ma? Lapen ali ave, ajat ave pu ta lahai ta chethandun ma? Lasi chethandun hai la. Chethandun haihelo. Apok si theplappo ke pulote, apok kethe atum ta. Neli ning oipik an. Ilitum Karbi Anglong arlo kosonsi ilitum Karbi akhei atum non ilitum kerengdun un alang ma pu. Arong arong along ta chijinso meme mama pinso pu ke theklong jumpik anlo, akehelo kechongdatdun nang. Ke ove kimi atum arta ave pen piso sumi enpo, osomar nangchanpo, pirthe kematha jutpo, khelo ingdap dampo, aphi ahem asor mane along chokatdunjui, hadak kangdat dam ma kaprek arloso endet pu lapu ana maseng ke athai si avedetlo. Lata kechilut mate kesung keboi kangting na la tovarlo lata. Emethang adim along jongsi kechoklem kachodam bang adim along ason, bang a-district along ason, ili ta emethang adim, emethang ahem thekup along, emethang ahem along, emethang idim iklong along jongsi kechoklem kachodam adim do, avarsai do pulote bang adim ke lapu-an aphai bat avelo kachongdat dam. Non ke ilitum chethek masi longlelo. Ilitum emethang arong arong along sitame, nanglitum ta langdam tame, arong arong along sitame sopinso atum ke hem kachedo, rong kachedo puke jumpik anlo. Akehelo kachongdat damsi ong munaklo. Ning dukpik an. Lapuson thakthak si ilitum kangting. Ilitum Karbi Anglong arlo kangting. Alam dopik la. Ilitum dak chethan sita jodun-e. Lasi nanglitum sitame ketheklong kopine kechini do pulo tangte comment along nangpidun tame, neli nanglitum aphan sitame nanglitum alam neli langponji lapen neli puthot alam arjan along neli selamponji. Lasi nanglitum nangthandun thunoi bidi sore ansose kopipi ilitum Karbi Anglong arlo kopi koson ma nanglitum sitame ketheklong, nangli mek pen, nangli no pen theklong dak chini dak alamthe nangthandun noi. Chepaklang ponlo nang ilitum ta. Isi chepadolo nang, isi angtong chepadolo nang. Pini alam arjan ladak si neli rip-ik chekpo. Lasi kadokave ta dome thakme. Kardom.